Phung achai siri sikok habwi nokni almari swbai rangchakni manwi khwnwi khobwi rang puisa khogwi tlangbaikha. O patimung patikha Birchandra Monu Zonal haba nokni ganao tongnai Supriya ni nogo. Chasalo phungni damsini tamwi soti thamchi hai tamanjaro nogo borok kwrwi sani sikok bodol habwi o patimung patirwkha hwnwi sawi mankha. Ang khe 7:15 haio chwraino Santi Bazar twlang thangkha do, computer phwrwngnani hinwi nai. Hinkhe bono haino emne to 9ta somoio suti wngnai hinwi hinkhe ba ang bono naisingwi nai, 9ta somoio ang phaikha, phainai bazar khoros khaikha. Ang besi balukya, 1 ghonta phano ang bazaro balukya. Ang nogo sokphaimani 10:30 sase bajiya, 10:15 ki 20 wngnai. A bisingo no ang nogo sokphaio, o phakhe se nogo phainai phaima se, bang khulok paijak. Nogo khe kuno koi borok kwrwi de? Koi borok kwrwi. Nini tam kamo doka haino angti khulogwi abo nogo hammani ta. Khe nini almari ni, Godrej ni bebang abo bukhogwi nai, abo manwi telang bai thangkha. Tam tam telang jak khana? Rangchakni manwi telang kha ani abo khunjuni set tin abo tam khamung chairani hayung ano jorsani khe tin jura tongo. Hingkhe nini angti tongo tin jura, tin jura han tinta. Hingkhe nini abo tam khamung bukungni rok tongo, totarani tongo. Bebang telang bai thangkha. Hingkhe rang bo kisa misa tongmani abo telang bai thangkha. Busuk rok nwngno rang rok busuk rok thang? Rang rok oito 3-4 hajar hai wngkhana tongmani, besar basa tongmani rok. Hingkhe u tam khamung rubber, rubber khe u nogo dajak, abo rubber bo telangnani hinwi nai barinda berai tonjak. Aro nokni bo haino, aro bo suitcase tongo, Godrej tongo, aro bo khulok baijak. Hingkhe ubo da tongo, obo tok khikhwimani ang da tonmani, abo da no, a da bai bahai khe er khasi do, abo da do beng kokoi. Hingkhe nini tam khamung tester tongo, abo tester bo tongo aro. Beng koi baijak. Ang samno sanai, u baini bwsajwk khe sao, half pant kanjak ko, bike bo ko, hingkhe bokhorok o khe helmet thupjak ko, bike bo kosom, hingkhe helmet bo kosom ko. Habwi nai, u abo chini tak, abo ani buaijak songni nok, o dukan jora, aro phainai, hai gurei nai, oro kisa hapkha po, 5 minute hai habwi nai, okhorwi nai, thangkha po, thangwi nai, hai phaiphikha po, bo saichung. Phainai 10-15 minute hai wngkha po, hingkhe bo khe gari naisogwi tongo o lama o, KBK bwskango. Hingkhe bo khe olo khe gari kai thangbaikha. Tobo se abo borok okhorya kho po. Hingkhe bo bo mwkhang lai siniya po, mwkhang lai nukya. Hingkhe bo khe chongkha po, abo mama songni aro borok attiyo sojon rok se phaikhana hinwi nai chongo bo. Hingkhe tabuk abo sabo bahai khe sanai.